بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ХӀасан устарасул, къуддиса сирруясул, Хуласатул адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан дагӀва агьлу гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъ, ай дагӀба балел чи агьлулъунги гьечӀого гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъ гьанже ихӀя, ай чӀаго гьабизе тӀалъун ккана лъалезда абулел рагӀаби нилъеца баян гьарулаго. Ва нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда дагӀба балел чи гӀемерлъи гьеб ккей сабаб исламияб динго нахъе ккеялъе. Къуръаналъул гӀелмабазулъ агьлулъунги гьечӀого гьел гӀелмабазде дагӀба балел чи рахъи, хӀадис гӀелмуялъе агьлулъунги гьечӀого хӀадис гӀелмуялде дагӀба балел чи рахъи, тасаввуфалъе агьлулъунги гьечӀого тасаввуфалде дагӀба балел чи рахъи. ХӀакъикъаталда гьеб кке цуяб рахъалдасан бусурбабазда жаниб жагьлуялдасан жиб лъугьараб, бусурбабазе дуниял цӀар букьи сабаблъиялдалъун, цоги рахъалдасан диналъул тушбабаз жиб гьабураб бусурбабазда гьуркьуб цулъи вацлъи тӀагӀиялъе. Нилъее гьелъие хӀужжалъун чӀола нилъеца бицулеб жуялъе, Чернышевский абун Николаясул вукӀарав премьер-министрас Николаясухъе хъвараб жо Дагъистаналъул хӀакъалдасан балъго хъвалеб кагътида. Нилъеца гьабулеб рагъила Дагъистаналда гьеб файда гьечӀеблъун ккезе бугила, бищунго лъикӀаблъун жинда бихьулила, Бухараялдасан, гӀараб улкабаздасан Дагъистаналде гӀадамал ахӀи гьаниб гьаз гьабулеб имам Шамилил муридият абулеб рай мекъса бугин абун жодоца абизе. Ва гьелъ нилъее кутакалдасан кӀудияб кумек гьабизе бугин абунги. ХӀакъикъаталда гьеб ккана гьесул сихӀилаб, хӀалихьатаб ва гьединанго макруяб рагӀи, жиндалъан гьелъ гурунани бусурбабазда гьуркьуб раскол данде ккунгутӀи гьабулареблъи. Ва жакъасеб къуялъги нижее абизе букьаралдасан ккола батӀа-батӀиял гӀарабазул къукъаби Кавказалде рачӀулел битӀараб бицанани нижее цо гӀемер рекӀее гӀулел жал гьел гьечӀо. Щайин абунани, щайгурелъидал жодорго улкабазда рекъелги гьабун бажаруларел, жодорго улкабазда дин цебе тӀезабунги бажаруларел, жодорго улкабазда рагъ-кьалалдаса цӀуниги гьабун бажаруларел чи нилъехъе рачӀун, нилъее гьез чӀехӀе-чӀехӀиял церетӀоял гьарулареблъи нижеда лъалеб букӀиналъ, щайгурелъидал гӀараб улкаби жал сверун рукӀи исламалъул халифат биххараб къуялдаса нахъе цоцаца чӀвалел, цоцаца ккулел къукъабазде ва гьел къукъаби батӀа-батӀиял нилъехъе рачӀун, нилъги гьаричӀого рукӀине, 33 нация бугеб киниги, 33 гуреб, 333 батӀаяб гӀакъида бугелъунги, 333 батӀаяб фикъгьияб мазгьаб бугелъунги, 333 тӀарикъаталъул течениябиги ругелъунги цуял цуязде данде улел. Гьеб буго ниж хӀакъикъаталда хӀинкъулеб жо, щайин абунани, гӀемерисел гьел рачӀула жодорго хасал масалихӀазе гӀоло, я дунявияб бизнесазе гӀоло, нилъер цо-цояз гьелгун хурхун гьарулел ругел, яги жал рачӀула жодоего цӀар-рецц капалъе цо хасал мурадалгун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьел кидаго лъазе ккола исламалъул церехъабазда, шаргӀиял рукӀа гьел, тӀарикъаталъул рукӀа гьел, гӀакъидаялъул рукӀа гьел, гьезда лъазе ккола чанго санабаз цебехун букӀулеб жоялде жал балагьизе. Жалги рукӀине бегьуларо цохӀо жакъа щулеб авторитеталъ метерисала чанго сон жодоца биххиялдеги, гьединанго чӀунтиялдеги жалгоги жал жаниб бугеб обществоги бачулелъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. ХӀакъикъаталда, коммунистазул заман коммунистазул заман букӀана, гьеб лъикӀаб абулел чи ниж гуро ругел. Амма гьукъун букӀиялъ къварагӀил гьечӀеб пикраби, идеологияби рукӀичӀо жанир рачӀулел. Нуеца халабе, гьабсагӀат ниж щвана къаде какги бан мажгиталдаса. КъватӀиса вас кколаан дов нижер русулъа гурудов, къварагӀелалъ вачӀун ватаравги вугилан тула. Бана гьас как я бетӀералда тӀагъур гуруго, тӀад къараб джинсги ретӀун, къвала-къукъаб гурдеги ретӀун, цо хӀачхӀачиялда бусун. Цинги хадуб азкарал гьарулев имам вугев заманиялъ нижеда аскӀов вачӀана гьав. Цо жо цӀехолеб буго гьас нижеда. Нижеда гьас цӀехолеб жогоха бичӀчӀичӀо авалалда. Хадуб лъана цинги. Ас цӀехолеб буго цо чанго нуха цӀехун хадуб, сколько вы тавассул абун. Неца гъосда абуна, дуца гьел видазул цин пикру гьабизегӀан, миллат гьабизегӀан, асхӀабзабаз гьадин бетӀер гӀицӀго как балароанин щай, Ближний Восток буго багӀарараб бакӀ, багӀарараб бакӀалда солнечный удар кколеблъи лъаларев чи авараг вукӀичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чалмабиги къалан, тӀагӀаралги лъулан, дун вуго гьаб тӀагъурги лъун как байин, кӀиабилеги гьаб къвала-къукъаб гурдеги ретӀун футболкаялъулъги асхӀабзабаз как балароанин, лъабабилевги дун вуго гьаб тӀад къараб тӀажудур джинс цебе лъун гӀавраталги руччабазда бихьаниги, гӀолохъабазда бихьаниги гьаб лъиин къварагӀун бугеб. ХутӀанусун улев вукӀана дов, нахъвуссун ахӀа неца дов. Гьеб джинсги дур бугин къукъаб, над бедровищ, пад бедровищ абун бугеб, гьелги дов содомитал абулев ЛутӀил къавмалъул рукӀарал тӀабигӀатаздасан кколин, гьелъулги миллат гьабейин, хадув вачӀайин мун дихъе гьел видазул бицизейин абун. Уп абичӀо дов къватӀив ана гула гӀадинан. Нуеца халабе, хӀакъикъаталда кинаб бугеб пикру молодёжалде бачӀулеб. Цо чи жив вугунани хӀакъикъат къварагӀарав, валлагьи, сколько вы тавассула, машаллагь, варагӀ бугев, такъва бугев, гӀодов виччан хӀузуралда какги бан, адабалда, кинабниги ишалги цӀунун какилъ ругел, цинги кинабго иш лъугӀидал, ассаламу гӀалайкум саламги кьун вачӀулев вуго, щай жиндаса 25-30 соналъ кӀудияв чиясухъе вачӀизе кколеб къагӀида гьеблъидал бугеб, нилъеда аварагас малъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги абулеб буго, лъай къварагӀун батани жиндие, тӀалаб гьаби къварагӀун батани жиндие, дуца изну кьунани, дие бокьилан цо дида лъалареб жо дуца баян гьабизе, гьеб ккола нух, гьеб ккола къагӀида, амма жакъасеб къуялъ нилъер бумбукал гьарулел руго, цо къватӀиса рачӀун, цо къватӀиса рачӀара, цо жанирго ругел нилъер бумбуказ цоги бумбукал гьарун. Гьеб жакъасеб къуялъ ниж жиндаса хӀинкъулеб жо, нилъ рукӀунгутӀи чахъабазул мисалалда, мозгал гӀадалзул нах бугониги, амма жанив рукӀулел жал жиндилъ гьечӀеллъун. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Гьел коммунистазул заманиялъ, дин гьукъараб заманиялъ къватӀисан ругел гьел къварагӀел гьечӀел жал жанир рачӀулароан. Рафидитазул, шигӀитазул пикраби рукӀа, цоги-цоги гӀакъидаялъул мекъиял идеологияби рукӀа, гьеце цогидалги гьеб рахъалдасан цӀунараб букӀана. Гьел жакъасеб къуялъ гӀурхъаби рагьидал, бусурбанчи жив вукӀине ккола жив цӀунаравлъун, цӀунаравлъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Амма дин гьукъизе абун лъун дин гьукъунги бажаруларо. Нуеца халабе. РачӀана итальянцал Ал-Магърибул ГӀараби абухъе, цинги гӀараб Магърибалде, ай Мароккоялъул, Алжиралъул, Тунисалъул рахъалде рачӀана. Французалги гьелги щивха ккараб? Байбихьана Франциялде гӀемерал гӀарабал ине, байбихьана гъуре рачӀарал французаз гӀараб мацӀ лъазабизе, байбихьана жодоца Алжир фасад гьабизе жал лъугьиндал, Жазаир жинда абулеб гӀарабалъ, гьединго Тунисги цогидалги бакӀал, байбихьана исламияб дин Франциялде ине. Ва интернеталда хъвалелдасан ккола 2030 абилеб соналъ Франция гьаб куцалъ дин ине бугунани, Франциялда цебе тӀун, гӀадамаз къабул гьабун, 2030 абилеб соналъ тӀубараб Франция исламияб лъугьулин абун. Гьелъ буго Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалебги Сурату Тавбуялъул 32 абилеб аяталда: «بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم». Гьезие жодое бокьулила жодоца Аллагьас шаргӀлъун лъураб дин, жодо рагӀабаздалъун, кӀалаздалъун сунккезабизе, «ويأبى الله», Аллагьас нахъ чӀвала гьеб, «إلا أن يتم نوره», жинца нур тӀубазабун гуруго Аллагьас гьеб нахъ чӀвалила, «ولو كره الكافرون», кагӀан гьеб капурал чагӀазда риханигин абун. Къуддиса сирругьу Меседиласул МухӀаммадица абулеб букӀаралдасан ккола коммунистазул заманиялъго гьаб дин сунккезабулел чагӀазул мисал бугин, цо цӀадудаде халичаги рехун гьеб сунккезабулел чагӀазул мисал, гьанисан сунккезабуни дубасан кӀанцӀулеб доб дин, дубасан сунккезабизе лъугьани гьанисан кӀанцӀулеб доб дин, ай цӀа сунккезабизе лъугьани дубасан кӀанцӀулеб, гьединанго исламияб динги. Лъида ккелан Тони Блер абун Англиялъул кӀудияв хӀаким, премьер-министрлъун жив чанго санабаз вукӀарав, гьесул чӀужуялъ исламияб динги босун, жакъасеб къуялъ бокьарай бусурбан чӀужуялдасаги кӀазкъан гьеги гьелъул ясги йикӀинин абун лъида ккелеван. Хасго интернет баккидал, цоги-цоги цинги лъай-хъваялъул нухал лъугьиндал, бусурбабазул наслаби жал дендиги играбиги хӀалел ругел заманаялъ, дагьабгӀаги бичӀчӀиги лъайги бугел гӀадамаз байбихьана цӀех-рех гьабизе щиб гьаб исламияб дин, гьадагӀан гӀемер халкъалда гьоркьоб бицулеб бугеб, цинги жодода батана исламияб дин рахӀмуги бугеблъун, хӀелмуги бугеблъун, вацлъиги жиндилъ бугеблъун, гьудуллъиги жиндилъ бугеблъун, рекъелги жиндилъ бугеблъун, кинабниги инсанияталъе къварагӀулебщинал витаминал жиндилъ ругеллъун, витамин С-ялдаса цогидалде щвезегӀан. Цинги жал лъугьана наркоманиялъги, гьединанго цогидал возвраталъги, уголалде тӀамурал рукъалъул букӀниде тӀамун кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀарал жодода щибго бакӀ батичӀо жал хвасарлъулеб исламияб дин гуруго. Гьеб нилъедаги бусурбабазул наслабаздаги лъазе кколеб жо. Гьеб буго нилъеца хӀакъикъаталда тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоги, исламияб диналъ гуруго нилъ хвасар гьарунгутӀи ва исламияб динги нилъеца нужее баян гьабизе бугеб нахъ, нилъ рукӀин нилъеца камилго бусулевлъун. Гьелъ муташайихуназул зарал кӀудияб буго, кӀудияб буго. Нижеца нужее бицила нижерго гӀурмалда жаниб лъугьарал жал. Щай 25 сон къватӀиб бараб заманаялъ чанго батӀа-батӀияб жо бихьулебги гӀадат буго, рагӀулебги гӀадат буго. Ва гьаниб нилъеца нужее бицулеб буго бихьараб жо тӀоцебе дие, хадуб нужее гӀибратлъун букӀине. Сириялда вукӀана цуяв жинца устарлъиялъе дагӀба балев чи. Кутакалдасан гӀишкъу букӀулан гъосул, нижеца гъосул тӀарикъатги босун, ниж гъосул муридзабилъунги лъугьине. Кашфу лъалевлъунги гъов хӀалан, хӀакъикъаталда жиндихъе гьечӀониги. Цо сордоялъ ниж гъосухъе индал, цо кумек гьабурав чи жив вукӀиналъ индал, нижги цо кӀиго гьалмагъги цадахъ, бакьулъ нижер хьиталги цодал басриял рукӀиналъ гъосул муцӀикӀалтӀа къватӀир ругел хьитал, цинги муцӀикӀалтӀа къватӀир ругел хьитал рикъун ун ругоан кӀиявго аскӀор рукӀарасул хьитал, бакьулъ ругел нижералги жалго тун басриял рукӀиналъ. Кашфуялъулги, караматалъулги бицулев вукӀарав гъов балъго лъаялъулги, кин гъосда лъачӀеб жиндир муцӀикӀалтӀаса рикъулел хьитал, гьеб цо. КӀиабилебги, ниж гъосухъе индал щвезе, ниж ахиралда Сириялде щведал нижерго цӀалул иш лъугӀизабизейин абун, нижеда гъов ватана нардаз гьавулев шайих. Цинги нижерги гъосулги кӀалъай ккана халатаб. Гъов лъугьана нардал бегьизаризе, гьаб бегьулин абун. Неца абуна, асхӀабзаби нилъехъе рачӀунищин ругел, нардалги русун, нилъ исламалде ахӀизе, жинца гьадин ахӀулила исламалдейин абун гъос абидал дурцгун гьавулев вугев нардаз. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кибейин рехилеб, булъуни бида квер чуччуди лъикӀаб бугин чиясе нардаз гьавиялдасагийин абун. Ва гьесулго мазгьабалъул цоги муташайих, нижер гӀолохъабаз бицулан, Махачкалалде авачӀуланила нардаз гьавизе алгун. Цинги гъосие бокьулин абун ал гӀолохъабаз гъосие гриль босулеб букӀун, гьанже ал релъанхъуланила гриль-шейх вачӀин вугин нилъехъейин абун. Нилъеда лъазе ккола гьединан тӀарикъат сурукъ гьабун гуруго, Аллагьасул вализаби къватӀир чӀвазарун гуруго, тӀарикъатги тӀарикъаталъул агьлуги гьединал нухаз чӀаго гьабуларевлъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъги рукӀунгутӀи, цебе ккара-ккараб бакӀалда устар вугин рагӀараб заманиялъ дуре сапарал рухьулелъун, жакъасеб къуялъ руччабазул къагӀида бугеб киниги цо балъго лъалей чӀужу йигин рагӀаниги, балъго лъалев чи вугин рагӀаниги, мухъ букӀулеб, читӀир букӀулеб, дуре хьвадулел, жодор кисай цӀурал гӀарцалги русун, хӀакъикъаталда дов аферистас жал талагьизе. Гьелъ насихӀат буго, гӀадамаздехун нуж рукӀугейин гӀабдалзабилъун, гӀабдалзабаз махсараде кколел. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола руччабаз кьун тӀарикъаталги рукӀуларелъи. Гьединго хубалазде ун дуре гьанире ун тӀарикъаталги рукӀуларевлъи. Гьединан рукӀулеб букӀараб анани, накъшубандияб букӀа, шазилияб букӀа, къадирияб букӀа, тӀарикъаталъул чӀагоял устарзабазул силсила къварагӀулароан, цепочка, ще, дуниялалъул рукъу сахӀабияв камураб бакӀ гьечӀо, сахӀабиясул хубада цереги ун бусилароанищ? Жакъасеб къуялъ хубалдасан бусулеб жо тӀарикъат букӀараб анани, Дербентале инигун асхӀабзабаасан гьеб бусиялдаса тӀукӀал цоги чиясдасан гьеб бусизе лъидаса бусилеван? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, нилъги рукӀунгутӀи гӀабдалзабилъун цебе ккара-ккараб бица-бицаралда нахъ улеб. Жиб-жиб жоялъе истилахӀ, правила буго лъураб, тафсиралъе правила, истилахӀ гӀалимзабаз, хӀадисалъе правила, истилахӀ гӀалимзабаз, фикъгьиял мазгьабазе правила, истилахӀ гӀалимзабаз, гьединго тӀарикъаталъул нухазеги правила, истилахӀ гӀалимзабаз, нилъеца гьеб цӀунун гурунани, нилъее хӀакъикъаталда нилъеца гьабулеб жоялъ пайда кьоларо я дуниялалда, яги ахираталда. Гьелъ нуеца нижеда бихьизабе, Адам гӀалайгьиссалам вахъараб къоялдаса нахъе цониги чӀужугӀадан авараглъун жий йикӀарай. Гьединго нуеца бихьизабе, накъшубандияб букӀа, шазилияб букӀа, къадирияб тӀарикъаталъул силсилаялда чӀужугӀадан цониги йикӀарай, жакъасеб къуялъги щегъу букӀулеб исламияб тарихалъ лъугьинчӀеб, бищун лъикӀал къарнабаз лъугьинчӀеб жо, хасго бусурбабазул халифат бугеб заманиялъ, исламалъул цензура бугеб заманиялъ лъугьинчӀеб жо, жакъа рехъен биххун арал нилъер заманиялъищ лъугьине кколеб? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гьеб кинабго букӀи диналдаса гӀадамал лъутизе, исламияб диналдаса гӀаммаб куцалъги, хасаб куцалъ тӀарикъаталдасан гӀадамал лъутиялъеги хӀалел играби. ЧӀужугӀадан имамлъун цее яхъизаюн йихьизайищ щиб нахъа бихьинал руччабиги чӀезарун? ЧӀужугӀадан устарлъун гьаюн йихьизайищ щиб? ЧӀужугӀадан лидерлъун гьаюн йихьизайищ щиб? Гьеце цогидаб щиб? Гьеб кинабго ккола нилъее гьабулеб макру-хӀила, нилъ цӀодорго чӀезе кколеб. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Мактубаталда хъвалеб ккола 67-абилеб страница, цӀияб кьабураб нусхаялъул гьаб хадубехун бугел рагӀаби. Амма амру хилафати ниса, амма руччаби устарлъун чӀеялъул ишин абунани, фамимма лам насмагӀгьу минал мутакъаддимин ила алана, церехун рукӀарал гӀадамасан жакъа лъизегӀан жодода рагӀичӀеб жо бугила, ва лам нарагьу фил кутуби, тӀухьдузулъ бихьичӀеб жоги буго, вассалам абун, нилъецаги тела вассалам абун, гьеб жо букӀичӀин тарихалъила. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гӀакъидаялъулъ ругел мекъиял идеологияби, хасго жакъа жал тӀуритӀулел ругел къватӀиса нилъеда жанир рачӀун, гьел идеологиябаздасаги цӀикӀкӀараб хӀинкъи букӀи муташайихазул диналъе, щайин абунани, дол идеологиябазул чи лъала жодор фикруялдалъун, жодор ретӀа-къаялдалъун, жодор хьвадиялдалъун, амма муташайихал лъаларо. Гъол рукӀула халатал гӀурччинал чӀумалги русун, ва гьединанго чӀахӀи-чӀахӀиял папахаби лъун, хъахӀал чалмабиги къан, гӀурччинал халаталги ретӀун, хӀакъикъаталда цо кутакалдасан дашиб хӀисабалда, цо кӀудиял, цо вализаби, шайихзаби хӀисабалда жал хьвадулел хӀалел, гьелъ нилъеда лъазе ккола гьезул хӀинкъи цӀикӀкӀараб букӀи исламалъе, хӀакъикъаталда дол загьиралда хьвадулел идеологиябазул гӀадамаздасайин абун, щайин абунани, загьирияб унтудасаги батӀинияб унти хӀинкъараб букӀула. Гьединго загьиралда бугеб микробалдасаги батӀиналда бугеб микроб хӀинкъараб букӀула. Гьелъ исламалда жаниб мунафикъ абулев чи жив заралалъул рахъалъ цӀикӀкӀарав вуго, жужахӀалъул гӀазабалъул рахъ гьесие цӀикӀкӀараблъунги гьабуна зарал цӀикӀкӀараб букӀиналъ капурчиясдасаги, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ муташайих щивха? Суал цӀехезе бейила цуяс. ГӀали-хӀажияв, дуца бицулев гьев муташайих щив чи кколев? Нецаги жаваб кьулеб бу тӀарикъаталъул тӀухьдуз хъвавухъе. Гьува ман лайса лагьу иттисалун хӀакъикъийюн ила набийи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев чи ккола жиндие хӀакъикъияб иттисал, хурхел гьечӀев чи аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, чӀагояб хӀакъикъияб иттисал гьечӀев чи. Гьев ккола цо. Амма жакъасеб къуялъ макьабаздалъун связь гьабулел гӀадамал гӀемер руго. Нилъеда лъазе ккола имаму Раббаниясул рагӀи, макьабаздалъунги цере тӀамулел жалаздалъунги устарлъи чӀоларила, гьеб кколила кутакалдасан хӀинкъараб иш, макьуялдалъунги цере тӀамурал жалаздалъунги уточнение, мухӀканлъи букӀуларила, гьеб бугила мухӀканлъи букӀине кколеб ишин абунги. Нецаб щиб бицулеб? Несириялда цӀалулеб заманалъ, 15 сун, 16 сунат цебего абизе бегьула, ниж щвана Алеппоялде, гьениб букӀана Ал-Мадрасату Килтавия абун, МахӀмуд Зайн абун, ХӀут абун жив машгьурав, гьесул малъа-хъвалда гъуркь бугеб мадраса. Ниж щвана гьезул мадрасаяле. Ва нижги переменаялъ учительскиялда жанир Гьевгунги ва гьесул учительзабигун цадахъ гӀодорги чӀана. Гьас байбихьана бицизе жиндирго хъизамалъул иссу нижее. Цинги гьевила кӀудияв устарила, Дагъистаналдасан Турциялде арав цо чиги абун гъос абуна, макьилъги вачӀун гьес гъосухъе изну кьун бугин абун, гьедин чӀезабулеб бугоан гъос изну гъосие жиндир вакьадасе. Нуеца халабе, макьилъги вахъун изнаби жакъа бегьизарунани, радал вахъанщинав чияс чамасде дагӀба бала жакъа жив устар вугин абун, лъица ал чӀезарулел цинги. Гьелъ щиб гьабизе бу жакъа исламияб диналъе, пайдайищ, заралищ? Цинги малъулеб жуги, макьилъги вачӀун изну кьураб гӀулебищ, малъулеб жуги щиб малъулеб абун лъазе ккеларищ? Макьилъги вачӀун цояс абунани, мун химик вугин, яги мун физик вугин, яги мун тухтер вугин абунани, тухтер вахъулевищ гъосул? Дица дуе изну кьуни гъочияс абуниги. Тухтерлъиялъул стадияби гъосда лъазе ккеларищ? Даруялъул анвагӀал гъосда лъазе ккеларищ? Дов унтарасул хӀакъикъат даражаби гъосда лъазе ккеларищ? Малъулеб къагӀида гъо процедураялъул заман гъосда лъазе ккеларищ? ГьедигӀан тухаб жо, чалмаги къан, минбарал гӀадиги рахун, чӀахӀи-чӀахӀи вагӀзаби гьарулел чагӀаз бицизе бегьилищ? Нижее гьелъ гӀажаиблъи абуна. Щайин абунани, имаму Раббанияс абулеб, гьанибехунги нижеца цӀалараб заманиялъ кӀудияв чалмаги къан гьас бицулеги гьанибехун ва билгӀакс бугеб заманиялъ гьуркьур ругел ниж хӀайранлъичӀого рукӀинищ? Нижер бакӀалда нуж рукӀарал анани нуж кин рукӀинан? Яги неца имаму Раббани гьереси гьавизе ккола ав ритӀухъ гьавун? Ав гьереси гьави нижееги бигьаябги лъикӀабги мухӀканабги гьечӀищ имаму Раббани къуддиса сирру гьереси гьавиялдаса? Гьелъ ман лайса лагьу иттисалун хӀакъикъийюн, хӀакъикъияб бухьен гьечӀев чи аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, ва ла завкъун сарихӀун, сарихӀияб завкъги гьечӀев, ай, жиндие магӀнавияб вкусги гьечӀев, гьевги муташайих ккола. Ва ла гӀилмун сахӀихӀун, сахӀихӀияб гӀелмуги лъайги гьечӀев чи. Ал-Икъаз абун Икъазул гьимамалда Ибнул ГӀажибатица рехсулеб ккола гьелъие баян гьабун, ва ла гӀилмун сахӀихӀун, сахӀихӀияб кьучӀаб гӀелму гьечӀев абиялъул магӀна кколила, гьува ма яткъану бигьи фардагьу, жинда тӀад бугеб фарз лъалареб гӀелму жиндие гьечӀев чи вугилев, ай фаризаяб жо лъаларев чи кколилев. Устар абун цояв вихьулев вуго, фарз суннаталъул щибго батӀалъиго гьечӀо мунагьал ччукӀадие. Ва ла будда ан якуна гӀалиман бил макъамат вал маназил, чара гьечӀила гъов жив вукӀиялдасан жинда тӀарикъаталъул макъамалги, тӀарикъаталъул мурид, гьединго живго устар рещтӀулеб бакӀалги жинда лъачӀого, аллати якътӀагӀугьал мурид, муридас жал къутӀулел, ал-мутагӀалликъату биллагьи тагӀала, Аллагьасда жал хурхарал. Гъо муридас кагӀан заман балеб зикрабазда, жиб-жиб латӀифаялда кагӀан заман балеб, ва гьединанго муракъабазда кагӀан заман балеб, авал кинаб гъосул букӀинеб, ахир кинаб гъосул букӀинеб, гьеб лъалев вукӀине кколила. ТӀухьдудасан цӀализеги цӀалун, кинаниги аврадалги хъвана, серексалдасан риччазеги риччана, Къайсархан гӀадин гӀодоги чӀана, цинги цо агитаци пропагандиялъе цо кӀиго чиги муцӀакӀал тана, цинги лъулъун рачана, цинги кӀудияв чи хӀисабалда, плюс тӀаде хъвалебги бу, цинги авила авлияул гӀалам вугила, гӀаламалъулго авлияазул султӀан вугила авинав. Нагъари гьав султӀанасул гьабулеб жо данде гӀайккезе ккеларищ асул? Накъшубандияв абураб маха накъшубандиязде данде ккезе ккеларищ гъосул? Шазилияв абураб маха шазилиязде данде ккезе ккеларищ гъосул? Къадирияв абунани къадириязде данде ккезе ккеларищ гъосул? ШафигӀияв абунани шафигӀиязде данде ккезе ккеларищ гъосул? ХӀанафияв абунани хӀанафиязде данде ккезе ккеларищ гъосул? Гьав щивав авлияул гӀалам, султӀану авлияул гӀалам, гьав щивав лъидаго дандего ккечӀев? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеца цӀехезе кколеб жо нилъ рукӀунгутӀи легкомысленныйлъун, цебе ккара-ккараб гьабулел загьиралъухъ балагьун куккараллъунги. Нилъеца нужее гӀемер бицараб жо кколеб, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу гӀарабалъ хъвалеб Танбигьу саликиналъул авалалда рехсарабги ккола, ахир къиямасеб къо чӀоларила. минбаралде тӀадеги рахун, щетӀабаз вагӀзаби гьарун гуруго, гӀадамаздаги кколел гъол гӀалимзаби абун, гъол рукӀулел гӀалимзабазул сураталда ругел щетӀаби. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, жакъасеб къуялъ чан гьел гьечӀел, Аллагьас нилъ гьездасан гьаругеги. Вала гьимматун гӀалия, гьединанго кӀудияб гьиммат букӀунгутӀи, устар абун чи вуго вичча-вихъан тарав, отчётго гьечӀев, вегиялъулъ гуро отчёт, кванаялъулъ гуро отчёт, хъизан-лъималазул гуро отчёт, вичча-вихъан тарав, гьелъ гьиммат гьечӀолъиги бугила муташайихасул гӀаламат. Вала хӀалату мардиятун, Аллагь разияб хӀал гьесул букӀунгутӀиги бу. Аллагь разияб хӀал щиб жо кколеб? Ал-истикъама, витӀун чӀей жинда хӀал кӀвараб куцалъ. Чара гьечӀо гьесие жив вукӀичӀого жинца данде гьабулевлъун, икъазул гьимамалда хъвавухъе шаригӀаталдаги хӀакъикъаталдаги гьоркьов. Жив кӀудияв вали вугинги абун шаригӀаталъул ва билгӀакс улев цере ккар-раккарал жалги гьарун. Нилъеда лъазе ккола гъов вали вахъизан, гъов шайих вахъизан, исламалъул тарихалда гӀемер-гӀемерал чи рукӀа, ал-Имаму Гъазали вукӀа, ал-Имаму Раббани вукӀа ва цоги-цогидал рукӀа, дос цере ккара-ккара гьагал жал гьаричӀелъи жал Аллагьасул вализаби руго, шайихзаби руго абун, нилъеда лъазе ккола шаригӀаталъулги тӀарикъаталъулги хӀудудал цӀунизе кколеблъи, рухӀалдаги черхалдаги гьоркьоб бугеб киниги связьги гьабизе кколеблъи кӀиялда гьоркьоб, ва живги вукӀине кколевлъи истикъама, витӀун чӀарав, истикъаматалда тӀад жив чӀаравлъун. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс жиндир хӀикамазда жаниб: «ГӀунванул валийи», валиясул гӀаламат кколила ал-истикъама, жив витӀун чӀей, шаргӀиял весаби жинца ритӀун цӀунин абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Вала басиратун нафизатун, гьединанго гъов муташайих кколила чи жиндие гъварида бихьиги, дальновидность абухъе, гъварида бичӀчӀиги гьечӀев чи. Гьел чӀехӀе-чӀехӀиял Аллагьасул вализаби жал рукӀана жодое хӀакъикъияб бичӀчӀиги лъайги кьураллъун. Ва чанго санабаз цебехун лъугьулелъе жодое Аллагьас кантӀи кьураллъун, гьелде жал кантӀизарулеллъунги жодор илгьам, жододе бачӀулеб илгьам, жодор магӀнавияб сигнал Аллагьасдасан жиб бугел рукӀи хал гьабун, шагьватазул рахъалдасан, лаззатазул рахъалдасан гуреб. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола цебехун нилъеца бицухъе санад букӀине кколеблъи. Ман лайса лагьу иттисалун, хӀакъикъияб иттисал гьечӀев чи, абуна нилъеца, гьеб ккола хӀакъикъияб санад гьечӀев чи муташайих кколила. Гьанже гьанисан нилъеда лъазе ккола цохӀо загьирияб санадалъги гӀей гьабулареблъи, жакъасеб къуялъ кинаниги устарзаби абулев щинав чиясухъ силсилаби ратула жододе щвезегӀан. ТӀоцебесеб эргеялда нилъеда лъазе ккола гьеб санад жиб букӀине кколеблъи загьиралда къутӀел гьечӀеблъун. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола гьеб санад загьиралда бугониги, батӀиналда магӀнавияб куцалъги къутӀел гьечӀеблъун жиб букӀине кколеблъи. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфия абулеб тӀехьалда хъвалелдасан кколеб буго, мурид жив вукӀинарила устарас жиндие хъвараб ижазаялда гӀей гьабулевлъун. Гьеб ижазаялда гӀей гьабун чӀулев мурид ккола хӀакъикъаталда гӀантав мурид. Нецц абула гӀантав муридилан ще, щегурелъидал алжаналъул руххел бициялдаса кӀудияб ижаза щиб букӀинеб, гьеб бицигун цадахъ нилъеда дол асхӀабзаби рихьула кин хӀинкъун рукӀарал абун, алжаналъул руххелги гуреб ижазаялъул кагъаталдалъун гӀей гьабун чӀарав ав факъирасдаса гӀантавги гӀакълудавги чи вукӀине рес бугищ? Гьелъ ал-Имам ШагӀранияс хъвадулеб буго: устарас муридасе ижаза хъвазе бегьулила гъов мурид истикъаматалда витӀун чӀеялда жив вугеб мехалъ, букьараб къуялъ жив хисанани гъов мурид. Ва жинца букӀине кколеб истикъаматалъул шурутӀалги цӀуничӀунани, автоматически гьеб ижаза улила кагъат гъосухъ бугониги хъвараб, кагъат бугониги хъвараб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьанисан. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ хъвадулев ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсиялда жаниб къварагӀарав чи балагьизе бегьулеб, гьелъ мурид жив вукӀинарила цохӀо загьиралда хъвараб ижазаялъ гӀей гьабулевлъун, жив вукӀинила кидаго жинца жиндаго хадуб контрол гьабулевлъун абун. ИстӀилахӀ жинца цӀунулеб бугищ? ШаргӀиял ахӀкамал хӀудудазулъ жинца гӀурхъулъа арал жал гьарулел ругищ? Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Муридзабазги гьариларо гьагал жал, хӀакъикъаталда чанги гъоб ижаза кьурав чи къусиялде жив ккезе бегьулев? Чан вукӀарав изну кьурав чи муридзабаз хвезавурав? Чан ругел лъикӀа-лъикӀал гӀадамал муридзабаз гьечӀел адабал гьаризе лъун хвезавулев? Гьаб заман ккула нилъ цоцае фитналъун гьарураб заман, нилъее дуниялалъул цӀарги кӀудулъиги цебехъанлъиги нилъеда жаниб лидировать абухъе жиб хьвадулеб бугебгӀан заманаялъ. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, кӀучезе рекъоларо. Гьеб буго кутакалдасан чиясда лъазе кколеб жо. Гьелъ муташайихуназ гьабулеб жо нилъеда бихьула гӀемерисеб жиб шаргӀалъул хӀудудаса бахъараблъун, тӀарикъаталъул правила истилахӀ цӀунуларевлъун. Мисал нужее. ТӀарикъат абун жо бихьизабула чанги ругогъол жакъасеб къуялъ гӀемерги ругогъол. Бихьиналги руччабиги цадахъ жодоца зикраби рачулел. Гьединанго цадахъ жодоца данделъалаби гьарулел. Жиги-жуги бихьиназул круг, руччабазул круг бакьу чӀужугӀадан скрипкаги бусун гьелгицин ругин бицана нижее цуяс Кавказалда, нецц абуларо къватӀибе хунин абун. Гьединанго руччабаз бихьиназда къвалал райщиб, гьелги видеобазда руго. Устарин абун цуяв вачӀидал, гьаб куцалъ лъугьулел руго руччаби къвалал разе досда. Нуеца халабе гьедин аварагасда иш къвал бараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин алжаналъул руххел бицарал асхӀабзабазда иш къвалал рарал. Гьединго имамзабазда иш къвалал рарал. Лъидари гьедин къвалал рарал? ХӀакъикъаталда гьеб жо тӀарикъат кколаро. Гьеб ккола хӀакъикъаталда сурат тӀарикъаталъулги гьабун, жанисан чияс жиндиего шагьватги кепги жиндиего хӀалтӀизаби. Къуддиса сирругьу Меседиласул МухӀаммад чӀаго вугев заманаялъ, Меседиласул МухӀаммадихъе эбелалъул эменги, гьединанго эбелалъул эбел хун хадуй ячарай, Хьаргабиса гӀаданги ячун ун вукӀарав вуго кӀудияв вац. Цинги аз квер бусидал Къуддиса сирругьу Меседиласул МухӀаммадил эбелалъул инсуцаги кӀудияв вацасги жал жиндихъе рачӀидал зияраталъ алъги битӀанила мунагьал чураги киназулго, цинги тӀаде кверлъинги рехун алъги битӀанила квер бачизе, гъос квер бачичӀила алъу. Къуддиса сирругьуяс абунила, рукъуе щведал гьав руссасул эбелалъул эменги вихьизавун, гьав руссасул квер бачулей йикӀайин абун. Гьедин цӀунизе кколеб жо буго нилъеца шаргӀиял хӀудудал. Нилъеда бихьула чӀахӀи-чӀахӀиял гӀарабазул гӀалимзаби, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀеб-гӀебал чалмаби къарал, гьаб хӀал букӀула квер къакъалеб руччабазул тӀаде рачӀарал делегациябазул руччабасан. ГӀайшатил хӀадис киб бугеб, радияллагьу гӀангьа, жинца бицулеб бугеб, жалго гӀалимзабаз гӀемер цӀалараб, мутагӀилзабазе цӀалулеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кверда махӀрамияй гурей цоги чӀужугӀадамалъул квер хъватӀичӀин абурабги. Гьелда нилъеца щиб гьабила? Гьелъ гӀелмуги динги гьечӀо бициялъе бугеб жо, гӀелмуги динги буго нилъеца гӀамал гьабизе бугеб жо. Гьелъ нилъеда муташайихазул рахъалда рихьула кӀанцӀаби, кьурдаби, музыкаби, балалайкаби ва цо-цогидаб, хӀакъикъаталда гьеб хӀакъикъияб тӀарикъаталъул мангьаж нух гьеб кколаро. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, цинги дуниялалъул агьлуялъ нилъеда гьоркьобе бугӀун къазабулеб букӀараб гьеб, нахъ рачӀарал Аллагьас сабаблъун гьарурал гьеб тӀагӀиялъе, гьеб лъугӀиялъе ва нижги тӀоцебесеб къуялдаса нахъе гьелда разиялги рукӀичӀеб, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьеб букӀарасда лъазеги лъалеб. Ва гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, нилъ рукӀунгутӀи нилъер шагьватазда рекъун шаригӀатги тӀарикъатги бачулелъун, нилъ рукӀин, нилъер шагьватал, лаззатал тӀарикъаталдаги шаригӀаталдаги нахърилълъинарулеллъун. Ал-Имаму Раббанияс, гьединго ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб ккола тӀухьдузда жаниб: «فليفر منه», гьединал гӀадамаздасан, муташайихуназдасан, мун гьездаса лъутайила, «فراره من الأسد», мун гъалбацӀиркъалдаса лъутулев киниги. Жодоца абичӀо нуца гьезда къваларай, нуж гьелго гӀодор чӀа, жиги-жуги саламатав абулев гӀалимчи вихьизавулев вуго, цогидасул кверги ккун «أعطني إجازة لذكر»ялъе ижаза кьейин абулей, мунагьал ччукӀа, дуда киб бихьараб изну тӀалаб гьабулеб бакӀ? Аварагасул хӀадис гьечӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, СахӀихӀул Бухариялда жаниб бугеб, нижедасаги чанго нуха дуца гъоб цӀалунги батизе бегьулеб мутагӀилзабазе. Цинги щив чи вугониги жинца жо тӀалаб гьабун, Аллагьас гьев гьелде тӀамун телила. БатӀинаб амру иш тӀалаб гьаби, гьеб кӀудияб гьечӀи загьирияб иш тӀалаб гьабиялдасаги. Гъоди-гъодинал жал рихьараб заманаялъ цохӀо абизе хутӀараб ккола хасго лъикӀал наслабазул гӀадамаз: «إنا لله وإنا إليه راجعون», – абун тӀукӀа щиб абилеб. Аллагьас нилъее диналъулъ бичӀчӀи кьеги. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда, ал-Имаму Нававияс «Мингьажу тӀалибиналъул» авалалда хъвалеб бугеб, радияллагьу гӀангьуяс: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», щив чи вугониги Аллагьасе бокьун гьев чиясе лъикӀлъи гьабизе, Аллагьас гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьолин абун, Аллагьас нилъее диналъулъ бичӀчӀи кьеги. Ва гьанисан нилъеда лъазе ккола гӀалимзабазда тӀад букӀи жодоца халкъалъе баян гьабизе хӀакъикъат. Жакъасеб къуялъ нилъеда лъала нилъ гьеб рахъалдасан къуйдаса къуйде сун кколел рукӀи. Чангияз нижеда гӀайибги гьабула: «ГӀали-хӀажав, дуца гьадин абула, дуца додин абула, дуца гъодин абула». Нилъеда лъазе ккола, нилъее кьурал ресал кагӀан ругел, нилъеца гьабулеб щиб бугеб абун лъазе. Мисалалъе босани, цо гӀакдаца кколеб бугунани тонна, тонна кколеб бугунани кӀалцӀул, гъоб гӀакдаца тонналда рекъараб кьечӀониги рахь, цо бащдабгӀаги кьезе ккеларищха? Гьанже нуеца халабеха, нилъеца исламалъул цӀаравда хвезабулебщинаб жоги халабе нуеца, расходал халабе, хозчасть халабе, цоги-цогидаб халабе, Дагъистаналъул население халабе, къватӀир арал выпускал халабе, риччалел ругел халабе, цӀалун лъугӀарал халабе, коммунистал заманаялъго цӀалун вукӀаравщинав халабе, цинги нилъги балай нилъеда гьоркьоб бугеб ахӀвал-хӀалалъухъги, нилъеда сорухълъиялъухъги. Ниж гьечӀо нилъ ругеб ватӀан квеш бихьизе яги квеш букӀизе букьарал чи. Букьарав чиясе букьула жив вугев рукъ, цӀодорав гӀакъилав вугунани лъикӀ букӀизе, амма мусоралъул цӀун добги, жинца цо мышлениеби гьарун, фикраби гьарун, как будто жив алжаналъув вугев хӀисабалда, гьединаб цинги хӀакълъиги чиясда рекъоларо, тухтер абула чи жинца битӀараб диагноз лъулев унтарасе, эбел йигониги, яц йигониги, вац вугониги, букьарав цогидав тушман вугонигище, тухтерасда Аллагьас тӀад гьабураб обязанность тӀалъи гьеб букӀи халабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ чӀехӀе-чӀехӀиял муридзабаз нилъеца цебе ишара гьабун ана, жодоца баян кьунани, бичӀчӀи кьунани, хӀакъикъат жуялъул гӀадамазда цӀикӀкӀун лъала ва жалги рукӀине ккола жодоца мисал бихьизабулеллъун. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола, тӀухьдузда хъвалелдасан. Чанго гӀалимзабаз жодоца мутагӀалимасда цебе къваригӀелечӀеб жо бихьизе толароанила. Щейила, щегурелъидал гъол жодода нахърилълъине гурин абун цо, кӀиабилебги, гъозул берзукь жал гьитӀинго рихьун, жододасан гъозие баракат щвечӀого гъо тӀалиб хутӀизе гурин абунги. Гьеб кӀиго жоялъе гӀоло. ТӀуцебесеб эргаялда чӀехӀиял муридзабаз жодорго гьайбат бихьизаби. КӀиабилеб эргаялда жал рукӀи жодода нахъ ругезе жодоца бичӀчӀи кьулеллъун. Ще, цо къояда жани тӀаде рачӀулел аза-азар чагӀазе рикӀкӀарал минутал, лахӀзатазда жани устарас кинабго жо баян гьабун лъугӀуларевлъи, гьелъ гъов мурид жив гьечӀого вукӀине киб гьабулев абун лъачӀого цебе ккара-ккараб жо лъагӀалицаги абун устарасухъе улевлъун, кив жив вугев абун лъаларев хӀалалда. Гьелъги долъги муридзаби дагьал ругониги, ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, жинца хъвадулеб буго МухӀаммад Расулихъе датуналдаса 108-абилеб страницаялда гьадинал рагӀаби: «نحن نحتاج بلا ريب», ниж хӀажалъуйла ишкал гьечӀого, «إلى إمداد أمثالكم», нуж гӀадинасел гӀадамазул цинги кумекалде, нужеда релълъаразул кумекалде, «كيف لا», кинила хӀажалъиларел? «وقد قال تعالى», Аллагьас Къуръаналда жаниги абун букӀун, Суратул Анфалалъул 64-абилеб аяталда: «يا أيها النبي», я Бичасул авараг, «حسبك الله», дуе Аллагь гӀела, «ومن اتبعك من المؤمنين», дуда нахърилълъарал муъминзабиги гӀела, дуе кумекалъе Аллагь жал гьарун ругел абун. «فإذا وعظ للمريدين أمثالكم», ХӀасан устарасул рагӀи, нуж гӀадинасел гӀадамаз муридзабазе вагӀза гьабидал, «يلازمون الأوراد», вирдазда тӀад гъол чӀула. «ولا يتركون», гъоз гъол вирдалги толаро, гьаб кколеб буго телевизоралги гьечӀеб, цинги цоги-цоги муридзаби гъафулги гьарулареб, маркӀачӀудаса хадуб хӀедул чирахъ бакун гуро канлъиги букӀулареб, интернет абун жалги гьечӀеб, муридзабазул ракӀал цинги къварагӀел гьечӀебщинаб жоялъул цӀезе батӀа-батӀиял каналалги гьечӀеб заманиялъ абураб рагӀи нилъер заманиялъ кин букӀинаро. «ففي ذلك», гьелъулъ, «إمداد», кумек буго, «وإعانة لنا», нижее гьелъул кумек бугила, «وللمشايخ», машаихзабазеги, «وفي ذلك خير كثير», гьелъулъ гӀемераб лъикӀлъиги буго, «وثواب جزيل», кӀудияб кириги буго, «للفريقين بلا ريب», кӀиябго къукъаялъе ишкал гьечӀого. Муридзабазеги устарзабазеги, гьединго гӀалимзабазеги устарзабазеги киназего гьелъулъ пайда бугила. Ниж хӀежалде улаго къуддиса сирру СагӀид Афандиясда нижеца цӀехолел рукӀарал суалал руго, диктофоналъ рахъун ругел жакъаги нижехъ. Неца гъосда абуна, эменин, бугеб унти ккулин цере ругел чӀехӀиял муридзабаз нахъ ругел гӀисинал муридзабазе баян кьунгутӀи. Кин гъо муридас жив вугеб пуланаб бакӀ жинца гьабилеб, мисалалъе босани, рекӀел зикру цогидаб, берцинго гъосда малъун, публикалдеги вахъун, халкъалда цевеги вилълъун гуроха, берцинаб куцалъ малъун, гьеб жо жакъа цинги бихьуларин абидал, къуддиса сирруяс абулеб жаваб буго, гьелъ бугила дир вас жиндир керен туризего абулеб абун. Жакъасеб къуялъ нилъеца муридзаби гӀемер гьаруна, амма малъа-хъвай дагьаб гурун гьечӀо. Цо заман букӀана къасе-къад чӀечӀого макънал нашидалгу нашидал, нашидалгу нашидал, тӀукӀа жугъ, исламалъул тарихалдаго гьечӀеб киниги Жабраил малаик 23 суналъ аварагасухъе нашидаздалъун рещтӀарав киниги тӀукӀа жуялдалъун рещтӀичӀого. Гьединан жо бегьуларо, гӀелму букӀизе ккола, лъай букӀине ккола, жагьлу квешаб жо буго. Кутакалдасан кӀудияб, цинги-ха, зарал кӀудияб жо ккола жагьиллъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзаби ритӀулан бакӀ-бакӀалде, акътӀаразде, рахъазде, асхӀабзабазда жодоца диниял ахӀкамал малъизе. Мисалалъе босани, МусгӀаб бин ГӀумайр, радияллагьу гӀангьу, жив витӀана Мадинаялде ансаразул хӀежалде рачӀарал чигун цадахъ. Гьесул ккараб къиса халатаб буго Мадинаялда, гьитӀинав гӀолохъанчи, радияллагьу гӀангьу, жив УхӀудалъул къуя шагьидлъарав, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ХӀамзатгун цадахъ жив хубалъулъги лъурав. Жиндир цинги гурде бетӀералде цӀани хӀатӀал къватӀи раккуланила, хӀатӀазде цӀани бетӀер къватӀи баккуланила, аварагасда абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, щибин гьабилеб абун, авараг гӀуданила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МусгӀаб бин ГӀумайрихъги балагьун, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бетӀерги бахчун ратӀлица хӀатӀазда тӀад херги лъун вукъейин абун. Авараг гӀуди ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бечедаб рукъалдасан жив исламги босун, бищун захӀматал къуябаз жинда аскӀучӀе, Мадинаялде жив ун жинца гьабураб кӀудияб жиндие дагӀват тӀибитӀиялъе кумек, ва гьединанго жив УхӀудалъул къуялъ жив, радияллагьу гӀангьу, жив шагьидлъиги. Гьеб ккола къиса фикъгьу сираялда МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс гӀатӀид гьабун рехсулеб бугеб къварагӀарав чи балагьизе. Гьелъ жакъа къуялъ нилъее исламияб дин лъугьун буго учузаблъун, тортаздаги, банкетный залаздаги, цинги цоги-цогидал кьер-кьерал кафе, ресторанахъги гӀодовкӀун, тӀарикъаталъулги бицун, шаригӀаталъулги бицун, нилъее къварагӀун буго устарзабаз хъатинирги ккун алжаналъур лъезе, киса-кибего хӀисаб-суалги гъоз гьабун, нилъедаги кколел руго алжаналъур рохел бицарал асхӀабзаби доб куцалъ хӀинкъарал, дол гӀанталин ругел нилъ цӀудуралин абунги, гьеб нижеца рикӀкӀула нилъеда дин лъангутӀиги ва нилъер тухлъиги ва нилъер жагьиллъиги ва нилъее тӀарикъаталдасан хӀасуллъичӀеб щибго натижаги кӀал лъалеб кӀал гурунани. Гьединго МугӀаз бни Жабал, радияллагьу гӀангьу, жив Йеменалде витӀарав вуго. Йеменалде жив витӀарав жинца иман, ислам, ихсан малъизе. Ва гьединанго асхӀабу явми РажигӀи ва Биърил МагӀуна. Цинги гьеб бакӀалда ккараб къиса машгьураб буго сияралъул тӀухьдузда, 70 сахӀабияв, чӀехӀе-чӀехӀиял къурал, халкъалда дин малъизе ритӀарал сверунги ккун, цинги мушрикуназ жал чӀвай ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъ пашман гьавиги, гьебги ккола жодоца халкъалъухъе дагӀват щвезаби. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца исламияб дин тӀутӀун босараб заманиялъ нилъ Аллагьас тӀветӀвезари, квас гьамулел гӀадин нилъ гьамурай. Гьеб Аллагь Суратул Бакъараялъул 85 абилеб аяталда хъвалеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Афатуъминуна бибагӀдил китаби», нужеца Аллагьасул тӀехьалъул цо багӀазалда иманищила лъулеб, «ва такфуруна бибагӀд», нужеца цо багӀазалда иманги лъечӀого. «Фама жазау ман яфгӀалу залика минкум», гьеб гьабулев чиясе жаза гьечӀила Аллагьасдасан, «илла хизюн», инжитлъи гӀодобегӀанлъи гурого, «фил хӀаяти дунья», дуниялалъул рукъуб, «ва явмал къиямати юраддуна ила ашаддил гӀазаб», къиямасеб къуялъ Аллагьас гьелги руссизаруйила кутакалдасан кӀудияб гӀазабалдейин абун. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо нилъеца исламияб дин тӀутӀулеллъун. ШаригӀат батӀаяхъа, тӀарикъат батӀаяхъа, гӀакъида батӀаяхъа, гьемаха гъоб жиб-жибабги чамидего тӀутӀу-хъухъун гьабуна, бусурбаби гьарунас гьамсамун рараллъун, хӀакъикъаталда цоцадехун щибго бухьен гьечӀеллъун. Гьелъ хъодулеб буго ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб байтал: «Ва лам ара фи гӀуюбин-наси гӀайбан», жинда гӀадамазда гьоркьоб гӀайиб бихьулев гьечӀила, «канакъсил къадирин гӀала тамами», тӀубазабизеги кӀулеб букӀадго мукъсанго тарал гӀадамазда релълъарал гӀадинасеб гӀайибин абун. Нилъеца кинабго босизе ккола, шаригӀат букӀа, тӀарикъат букӀа, гӀакъида букӀа, гьеб кинабго данде къарамахалъ абула исламияб дин абун. Ва Аллагьасул калам, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьеб рахъалъ рещтӀарабги ккола. Гьелъ нилъеца исламияб дин тӀветӀвезабидал, бикь-бикьизабидал, динияб бичӀчӀиялдаса нилъ рахъидал ва динги нилъеца ккведал, жив-жив чияс лаззат, кеп халабун каранда балеб цӀодул мисалалда, гьебмахалъ нилъ лъугьана батӀа-батӀиял исламалъул цоцадехун релълъинлъиго гьечӀел къукъаби ругеллъун. Нужеца халабе, накъшубандияб абидал чан батӀияб къукъа батулареб накъшубандиязул дуниялалъул рукъу жакъасеб къуялъ цоцадехун релълъинлъиго гьечӀ. Уйищха гьединаб жо букӀараб, накъшубандияб тӀарикъат Халидул Багъдадияс жиб гьабулеб букӀараб, ал-Имаму Раббанияс жиб гьабулеб букӀараб? Щеха нилъ гъодин лъугьарал? Нилъ гъодин лъугьана дуниял букьиялъ, кӀудулъи букьиялъ, церехъанлъи букьиялъ беццарун, нилъеда хъахӀаб кинаб, чӀегӀераб кинаб батӀа бахъизе лъачӀо. Аллагьас нилъ цӀунаги гьединан бецлъиялдасан. Ва Аллагьас нилъги цӀунаги, дунявияб махӀ нилъедасан бахъун, нилъеда гъов чӀвалареб даражаялде нилъ ккеялдасан. Къуддиса сирругьу Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадил рагӀи ккола кутакалдасан цӀакъаб жакъасеб къуялъ нилъее хӀажатаб, хӀажатханаялъуве улеб махалъ гуруго, гъова жанив чӀун хадуб гъолъул махӀ чӀваларин абун. Шагьватазулъе лъугьулеб маха чӀвала махӀ, амма лъугьун хадуб гъов чӀваларо. Лаззатазулъе лъугьулеб маха чӀвала махӀ, лъугьун хадуб гъов чӀваларо. Шубгьа-хӀарамалъулъе лъугьулеб маха букӀула чиясул хӀал хиси, амма жанивеги лъугьун гъов кванан хадуб лъугьула. Ва цо-цогидаб мункараб жо гӀемер бихьиялъ, бихьиялъ, бихьиялъ инсан вачула гӀадаталде, нилъер умумул тӀаде рахъизарун рукӀарани, шагьаралдеги рачун рукӀарани, гъо лъутун инаанще, гъозу гъо бацӀцӀадаб фитӀраталъ нуж кир ругел абун, нилъедехун ахӀиги гьабулаго. Гьеб ккола нилъ хӀажатханаялдеги лъугьун, нилъ лъугьи, нилъер чувстваби хвараллъун, нилъеда гъов халлъуларелъун. Гьеб ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда рехсулебги гӀатӀид гьабун, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, тӀасияб дарсида нилъеца баян гьабизе рагӀаби, дагӀвачияз рицарал маргьаби уйилан ккун, гьаб тӀарикъалде инкар гьабун ругин гӀемерал абун, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.